ХакНИИЯЛИ-де наука неделязында аймах тоғазығлар апарылчалар. Оларның пірсінде филология наукаларының докторы Мария Чертыкова позының чапсых тоғызынаң таныстырған. Ол хакас алыптығ нымахтардағы мол сӧстеріне теелген, оларның пӱӱнгі кӱндегі хубулыстарын чарытхан. Учёный кізі оларны тіл саринаң тӧремел істесче. Хай пірее мол сӧстері алыптығ нымахтарда ла тоғасчалар. Кӧзідімге алза, изен-минді, арачон ас паза чалҷыларға теелчеткен сӱмекчін сӧстер. Прайзы олар пасха тӱрк тіллерінің фольклорында тоғасчалар. Мында мол сӧстерінің тузазы чарыдылған. Кӧзідімге алза, читі там чир алтында чуртап теені читі хадыл чирде полчатханын таныхтапча. Пу кӱн сығарылған сӧстер ӧӧнінде Сибирьдегі тӱрк тіллерінде, ідӧк хырғыстарда тоғасчалар. Пістің хакас тілінде Сибирьдегі, ниме, тӱрклеріндегі хысхыс, я, ниме, мол сӧстер иледе. Мин сағынчам, олар, ниме, ӧӧнінде 13-14 муң чӱс чылларда, ниме, кіргеннер піске, пістің, ниме, тілге, хаҷан моллар чаанаң, ниме, чӧр сыхханда, я. А тыва тіліне олар, ниме, хонҷых чуртапчатхан чон, олар хас-хаҷаннаң кір парғаннар. Хай пірее сӧстер, мин сағынчам, олар пісер алдыра, моллар пеер алдыра киліп кірген полар, хайзы даа тывалардаң даа, ниме, палғалыстар хоостыра кірген поларлар. Ол туста чон кӧп иледе кӧс чӧрген. Тілнең айғасчатхан улус пу тоғыстарны істезіглер саны асхынах полғанынаң палғалыстырча. Аймах пасха темаларны хапсыра алҷаң оңдай чох полғаны іле пілдірче. Пӱӱнгі кӱнге теере пу тема чахсы істезілбеен, че ол уғаа кирек паза хынығ тоғыс. Мария Чертыкова аны істезіп, кӧп кізіні сағысха тӱзірген. Пірее тустарда таластығ даа сурығлар сығыс турған. Кӧзідімге алза, пайзаң иб паза ӧрке сӧстер хоостыра тіл пілігҷілері постарының сағыстарынаң ӱлескеннер. Че олох туста мол сӧстері хакас тіліне тирең кіріп парыбысханын сизінерге чарир. Ӧӧнінде ниме ачырғандыбыс? Ирбен сӧсті мол тілінең сыххан тіп ис салып, талған сӧсті мол тілінең сыххан тіп ис салып. Вот андағ нимелерді, ол сӧстерді хайди-да искенде пістің тіл ниместең ары, хайди-да кӧмес ачырғанны тӱскебіс. Ноғадаңар пӱӱнгі кӱнде хакас тілінде піс анаң иледе тузаланчабыс ол сӧстердең. Сағынғабыс, ол пістің прай сӧстерібіс. Иргі тілдегі сӧстер нимес, алындағы чыллардағы нимес. Аннаңар аны истіп, ол тоғыстың хоостыра, Мария Дмитриевнаның ол тоғызына уғаа хайхастығ пілдірді. Пу істезігліг тоғыста таныс нимес тее сӧстер тоғасханнар. Че тіл сориин кӧрзе, мында ідӧк тархын істеріне хайығ айландырарға кирек полча. Хайдағ оңдайнаң мол сӧстері пістің чирде тузаланысха кір парғаннар. Ағаа хоза аймах учёныйларның тоғыстарынаң танысхан улустың хай пірее сӧстер хоостыра чарыдылбаан сурығлар хал парғаннар. Бутанаев анда пасча, вот, сағайларның, хаастарның аразында хай пірее сӧстер пар, ну, алымға алза, кӧзідімге алза же, арғаас паза ирінҷек. И вот арғаас ол сағайларда, ирінҷек хаастарда. Ирінҷек ол прай тӱрк чоннарда пар. Кумыктарда пар, прай тӱрк чоннарда, татарларда пар, идӧк ол андағох тузазы аның. Арғаас пірдеезінде чоғыл. И вот ол арғаас сӧзі хайдаң килген, моллар, мол сӧзі бе, алай пістің сӧзібіс пе? Мария Чертыкованың мол сӧстеріне чарыдылған наука тоғызы ам даа читіре істезілгелек. Мында ам даа пурунғы тӱрк паза мол тіллерін кӧрерге кирек. Че ол прай кізілерні тың чӧпсіндірген. Мынаңар олар пасха даа темаларны сағып турарлар. Танина Томачакова, Алексей Бурнаков, хабарларға.